Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya tentunya di channel Kontenku Official. Ini saat ini saya lagi berada di pelabuhan. Namanya Pelabuhan BJTI, guys. Depan saya ini truk masuk kapal semua, guys. Berangkat pagi, guys, sopir, guys. Pulangnya pasti malam, guys, karena jam segini saya masih di pelabuhan. Kalau siang antri muat di pabrik, setelah muat selesai terus malamnya kita bongkar ke pelabuhan. Bisa dilihat sendiri posisinya di pelabuhan. Kita mengantri sampai belakang. Ini antriannya ini ratusan kontainer yang menunggu bongkar, yang nanti waktu bongkar. Maaf, guys, ya, lampunya agak gelap karena ini lampunya kurang terang. Sengaja saya nggak kasih lampu yang terang, guys, karena kalau lampu yang terang itu saya kurang nyaman. Guys, tuh alatnya tuh lagi lautan, guys. Di pelabuhan itu banyak lautnya, banyak pekerja yang kurang semangat, guys. Nggak tahu karena gajinya kurang atau gimana. Masa sampai segini belum mulai kerja. Jam 4 sore sudah laut, guys. Terus mulai kerja jam 7 sampai macet kayak gini, guys. Belakang saya ini sampai macet, guys. Coba lihat belakang saya ini antri panjang sekali karena alatnya ini kurang begitu cepat. Biasanya cara pembongkarannya cepat, ini nggak tahu, ini agak lelet tuh. Berangkatnya pagi, pulang malam. Kita sebelin aja ya, guys. Pancen mau kerja ini gak ada sembahyang, guys. Cuman kerja sopir ini, guys. Tolong apa, guys. Lihat, guys, angkut untuk kapal semua ini. Nah, itu yang warna putih itu depan saya itu, depan itu kapal tuh, guys. Nah, nanti barangnya setelah di karantina di sini, ditumpuk di sini, lalu diangkut pakai kapal itu, guys. Itu kapal besar itu, guys. Kapal besar itu ukurannya itu lebih dari 100 meter, guys, panjangnya, guys. Panjangnya 100 meter, mampu memuat peti kemas. Jumlahnya itu hampir ratusan kontainer, guys. Mungkin lebih, guys, kalau 1000 kontainer itu masuk semua itu. Kalau nggak salah itu 3000 kontainer bisa masuk semua. Nah, kayak di depan saya ini aja masuk di kapal ini masih seperempatnya, guys. Belum yang itu, belum yang sana. Satu baris itu bisa masuk semua itu hanya seperempatnya aja. Bayangkan tuh, guys. Jadi kalau masuk kontainer ke kapal semua, kapal itu berisi beberapa ribu kontainer ton. Bayangkan.
dalam satu angkut itu bisa diangkut semua ini kontainer-kontainer ini guys. Padahal satu kontainer itu perkiraan bobotnya itu isinya ada yang 30 ton, ada yang 25 ton. Itu satu kontainer guys. Bayangkan guys, kalau 3000 kontainer, satu kontainernya 25 ton, itu kalikan 3000 ton guys. Bayangkan guys, jadi kapal segede ini tuh mampu mengangkut beribu-ribu ton guys. Dan bayang guys ya, manusia itu begitu pintar membuat kapal itu bisa mengangkut benda beribu-ribu ton. Nah, guys. Pada ngamuk semua guys. Yo. Nah, ini karena macetnya dari tadi siang guys. Kalau saya sih jam 3 tadi, kalau yang lain kan udah dari siang. Ini pada klakson semua nih, karena pegawainya pelabuhan lelet guys. Nah, ini kita pelan-pelan jalan ke depan. Guys, ini alatnya guys. Nah, itu guys. Ya jelas emosi guys, karena kita itu juga mau pulang juga. Yang mau pulang juga mau pulang, yang mau muat ya muat lagi. Mereka semua kurang gaji guys. Ini Andre juga dari ujung sana depan pintu masuk sampai di dalam itu macetnya minta ampun guys. Nah, ini saya di dalam truk guys, dalam truk. Ini ada kapal-kapal besar ini guys, kapal-kapal besar guys. Nah, ini kapalnya guys. Itu alat pengangkutnya itu guys, alat pengangkut kontainer. Nah ini guys, ini adalah kapalnya yang mau ngangkut kontainer guys. Bayangkan guys, kontainer sebesar ini. Hah? Alatnya pakai ngono enggak gerak. Lah iya alatnya kayak ngono ya. Lah berarti ket mau iki gak mlaku-mlaku blas. Istirahat. Biasanya istirahat jam 6 wis mulai. Ini sampean. Jam berapa sampean mau? Enggak apa-apa. Oh iya. Setengah apa sampai saiki? Paling bongkar kene kabeh ya. Iya macet nang kono wae ganti sim enggak apa-apa. Oh iya. Ngono tentarane mlaku. Gara-gara ana klakson-klakson lho. Para tentarane kok. Kok tentarane kok. Kawal.
emosi semua guys. Blok piro? Kandi. Hah? Ngonti. Teko Iki ta? iya Blok piro? blok D Enggak, slote. lote 14. Aku turun. Ayo. Ini sudah mulai guys, sudah mulai arah ke sini guys alatnya guys. Nomor 27 guys, nomor 27. Mana ini nomor 27-nya ini? Ini nomor yang bawah kuning-kuning ini guys. Ini nomor 25. Depan ini nomor 27. Nah, ini nomor 27 guys. Bukan sini guys. Nanti arahnya ke sini guys. Nah, ini guys. Nah, ini kapal-kapalnya guys. Nah, ini guys, ini saya lagi di depan truk saya guys. Ini guys penampakannya kayak gini guys, teman-teman guys. Sudah selesai bongkar guys, mau ngambil pasangan lagi buat besok guys. Ini guys kapalnya guys, ini nampak kelihatan guys, ini adalah laut dan ini ada kapal, dan kontainer ini nanti dimasukkan semua. Alhamdulillah guys sudah pulang. Di sini ngambil muatan buat besok. Besok berangkat pagi-pagi guys, jam 5 pagi kita kembali berangkat. Saya rasa sampai di sini dulu guys ya video dari saya. Semoga teman-teman semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.